Nakakalkaldaang dito adamag kakailyan ken gaputa makita ti aktual a video footages iti makasagid rikna adidigraan na pasaran dagiti umili iti pasat ti Nepal kasapulan tinasimbag a komento ken napasnek panikipagrikna kadagiti masaknan ken saan nakadngan ti pasamak ngem kitdi sukimatan analaing sakbay nga ikan iti kapanunutan. No iti Pilipinas mapaspasaran ti panaglayos ngem iti nakarkaro akita ti kalamidad ti napasaran iti karayan a nagbedengan ti Tibet ken Nepal a nakatayan ti ginasgasot at tao ken nakadadaolan dagiti istruktura. Ada detalye ni Dayan Monica Tukay. Dayta ti nakaal-alingagad a panagduprak ti karayan iti nagbedengan ti Tibet ken Nepal. Anaawagan iti Baotalkushi River iti Nepal, Rasuwa Region. Arid na, nagtinag ti unget ti nakaparsuwaan iti saan a mailadawan a kinapigsa ti paggas ti karayan anang dalapos iti pasdek ken tao. Dinalapos ti danom ti maysa nga ili nga arig na napunas iti maysa laeng a kanito dagiti babbalay. Awan na aramidan dagiti umili a dadduma. Bait a dagiti dadduma at tumartaray ket arig na sinakmol ti dumardarop a karayan. Kasi ti daytoy a video dinalapos ti karayan ti pasdek. Makita dagiti tao at tumartaray ngem napukaw da iti imatang iti apagdarikmat a gundaway. Daytoy ti border iti kirong akang runaan na crossing point dagiti turista ken traffic iti nagbedengan ti China ken Nepal. Iti daytoy apagteng arig na nagsardeng ti imatang ti dadduma a pagilian ken naibaw-ing ti atensyon da iti napasamak. Kalpasan ti layos nagkaywara ti gapuanan ti dilubyo. Ado dagiti bangkay nadadaal ti ado asanikwa. Bait ang mapukpukaw dagiti dadduma. Iti datos ti BBC, mapatapata adumanon iti 160 nga individual ti pimusay, bait ang nasurok o patagasot ti mapukpukaw a kaaduan ket turista manipod iti pagilian nga India. Dagos ang nangay ti US, China, ken European Union iti tulong ken donasyon kadagiti biktima ti panaglayos. Inisyal ang mga ipaay iti $500,000 ti pagilian nga Amerika para iti emergency shelter, water, ken sanitation. Sigun iti Napoli government, ado nga umili ti nakalaat ken naymayeng gapu iti panakakigtot da. Ado kadakwada ti nakaimatang kadagiti kakabagyan da nga insurot ti karayan. Aging gaita saan pa yan ay pasdak ti eksakto arason iti panagdakkel ti karayan. Sigun iti United States Geological Survey, awan ti napasamak agan-ganad iti nasaong nga ili. Ngam, posible manipod daytoy iti glacial collapse ken debris flow, agapuanan iti seismic activity ti panagdakkel ti karayan, manipod iti kabambantayan. Iti ababa asarita, patyan dagiti eksperto a natunaw a dakkel nga ice iti bantay ti dakkel a danong iti karayan. Kabayatan na, sigun iti International Center for Integrated Mountain Development, posible mangitunda iti may kadwa panaglayos dagiti debris anay waras kadagiti karayan, gapot adda paset ti Treasury River anapulatan kadagiti debris, a posible amang bukal iti landslide dam amang itunda iti may kadwa a panagrisiris ti danom. Manarimaan ti panagadal dagiti eksperto iti daytoy, ken parang tuntunda kadagiti lugar anapulatan. Dagos anang ipatulod met dagiti dadduma pagilian ng runa ti China, India ken Estados Unidos ken dadduma pa iti rescue team. Daytoy pasamak ket palagip iti tunggal maysa ti panagpatingga ti biag ket saan a mapakpakadaan ken ti didigra ket saan a makita tapno maliklikan a dagos. Kakailyan, patibker iti panakipagrikna ken iraman iti kararag dagiti biktima ti nasao a kalamidad. Tapno dagos da maadaan iti kirad, amang sango iti bigat ken may paayanpay ti gobyerno iti naan-anay a kapasidad amang tulong kadakwada. Kanayon alaglagipon, dagiti pasamak iti agdamak ket mangisuro kada tayo iti masangwanan a panawon.